Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkurbar, 25 tarík Novembor 2016. Aijjar hóbor óilde, Malaysiat mazé zedún Rohingya giyói, itará ahásanor sáte ham gorí fare fán UNHCR e ham gorér buli hoiyóre hóborot mazé leikké. 1.5 lak foijjonto Rohingya Muslim ókkol ehón UNHCR or registration ot mazé asé. Iínoré basaibálla buli, nizoré nize basaibálla buli, itaráre Malaysiat mazé hás gorí azazir sáte ham gorí fare fán buli, ham gorí fare fán UNHCR e gorí zaibo buli hoiyóre hoór. Yar age yó goríbolla kucíc goijjíl, kintu gorí no fare buli hoiyóre yó zahir goijjé. Ehónor hálotot mazé UNHCR ottún oinno third country r mazé loizaibálla buli, kissá ódde híyanolla buli, itaráre ham yíanoré duk óileyó gorí zaibo buli hoiyóre hoiyé. Aró hoódde Malaysia hoóde híyan ziyán uggúa UNHCR ot mazé uggúa apun boni táka forede, héndilla sáin diya forede, híba no dede híyanolla buli yó mamala iín ór buli hoiyóre hoiyé. Muúntu aiyédde thaimor mazé Rohingya ókkol 300 foijjonto Rohingyare két hola goríbolla aró uáin yían sódor gorí faribólla buli hoiyóre añára decór bútore ham gorí fare fán mouka diya zaibo buli hoiyóre Malaysia anatai ókkole hoiyé dé híyano leikké. Iín óiye dé Channel News Asia r hóbor. Bicí dhákor nozor loiyóre sair buli hoiyóre hoiyé. Turkir lidar íbaye aró hoódde, añára yar age yó modot goijjí, 16,000 Rohingya Muslimore Aikkafot mazé modot goijjí dé yíanoré zana giyé. Hás gorí goto ruzat mazé yó 11,000 foijjonto goru ókkol kurbani goríbolla buli diyé buli hoiyóre hoiyé. Aró Mistar Wakaruddine yó cúkuriya adai goijjé dé yíanoré zana giyé. Aró Turkir lidar íbaye hoódde Rohingya ókkolor mamala yíanoré sóolonnán, yíanoré fáisala goronnán hár uggúa musolmanor ekkán zimma buli hoiyóre yó hoiyé. Aró OIC r mazé mamala yíanoré tulí dóriyoré bicí aásanor sáte gorí gorá foribó buli hoiyé. OIC hoóde híbaré 1969 mazé 57tán dec loiyóre bana giyé dé yíanoré yó kiyólla bana giyé dé héen gorí hás gorí manúicor cánti adde, manúicor ekkán ziyán niki izzot adde kodor asé yíanoré sóolibólla buli hoiyóre bana giyé dé héen hoiyóre leikké. Novemboror 25 tarikor mazé Bormar embasi ókkolor muúntu zai zaiyóre hórtal goríbo dé yíanoré zana giyé. Ehónor hálotot mazé Indonesia, Thailand, Malaysia, zaga bozagat mazé agoi bari ham ókkol gorédde yíanoré dahá giyé. 25 tarikot mazé worldwide demonstration embasi ókkolor muúntu zai zaiyóre goríbo dé yíanoré zana giyé. Mongdur uttorottún ze manúic ín laráir dhoore zogorá dedde, zala dedde, iínoré dhoraiyóre dái aiccé dé hodún manúic aij foijjonto doriyat mazé bácedde yíanoré zana giyé. Kissú kissú manúic sur gorí sur goríyoré sáhara loiyé dé yíanoré yó zana giyé. Aró kissú kissú manúic ókkoloré Bangladecór gobornmentor BGB ókkole dóriyoré ikká ikká góla raikké dé yíanoré yó zana giyé. Mongdut mazé óiye dé mamala, hás gorí Rakhine Plain mazé óiye dé mamalaré Longchore Council mazé deháiye dé yíanoré zana giyé. Rakhine Plain or mamalaré Longchore Council mazé diyé dé híanoré hás gorí New York Mayor Kulatamaga Thana Shukor diyé dé híanoré Reuters mazé zanaiyé. Aró hoódde yar bútore Mongdut mazé mamala óiyoré baade bicí manúic ókkol Bangladecót aizar goi dé híanoré iín óiye dé bicí duk fadde héndilla hodún manúic. Tóile ehón buzá zadde Bormar hálot hoddúr dé hían héen hoiyóre yó leikké dé yíanoré zana giyé. Bidece zendilla hoibó houk, aró Bormar gobornmente inkar gorédde yíanoré yó zana giyé. Kintu zani gilé yó ehónor hálotot mazé international media ókkole hoódde ziín niki Rohingya ókkolor galottú niyeler iín óiye dé sóiyi buli hoiyóre hóborot mazé lekér. OIC, Organization of Islamic Cooperation, íbaye nizam mari tákite tákite ehónor hálotot mazé Rohingya ókkololla buli abas neya lagiyé dé yíanoré zana giyé. Novemboror 23 tarikot mazé OIC ekkán elannama neya lagiyé dé yían kiyólla buli hoilé Rohingya ókkoloré zendilla niki zogorá der, marer, dórer, aró rep gorér, iínoré beggúnoré bon goríbolla buli hoiyóre OIC ye elannama neelai diyé. Aró e statement yiánor máze hoódde OIC ye becá-becí ferecani zahir goijjé, Bormár máze endilla gorí zodi manúic ól zaladde óito gilé, iínoré duniyaiye ekkán fosón nogoróde ham buli hoiyóre yó hoór. E hotá iínoré OIC r Doktor Yusuf A Al Othaimeen hoóde íbaye e mamala iínoré beggúnoré bon goríbolla buli hoiyé. Aró hoódde ze zagat máze ehón hána fina loiyóre duk far, manúice tága loiyóre duk far, e zaga iínot máze international organization or torfóttun zaga iínot máze modot foóñsafán gorí yó dibolla hoiyé dé yiánoré zana giyé. Aró yiáno hoiyé dé Októbor or 9 tarikót máze maijjé dé híinor baza diyoré Myanmar government or military adde BGB ókkole becá-becí manúic ókkol mari félaiyé buli hoiyóre leikké. Novembor or 24 tarikór din 12 baze hodún Mongdur uttoror Boli bazarottún bazar gorí 15 zon manúic ekkán bot loiyóre aiyér. Bot loiyóre aiyér dé manúic híinoré fucák sára military ókkole dóriyoré ítararé bicí mara dóra goijjé. Mara dóra gorí baade beggúnoré buçottú lamai félaiyóre ekzon ekzon goijjé. Cek gorí baade eçé bútore eggúa Bormár mobile MPT sim loiyóre faiyé. Zibá hattú faiyé héen goilé Mamun Rocid, bafor nam Ataulla, ibáttun faiyóre ibáre becá-becí mara dóra goijjé. Mara dóra goríyoré muk bandiyóre bon gorí loigiyói buli hoiyóre Arkan Time correspondent e zanai diyé. Aró 14 zon manúic iínoré yó becá-becí mariyóre eri diyé buli hoiyóre hoiyé. Ehónor hálotot máze hítara bicí noromor hálotot óigiyoi dé yiánoré yó zahir goijjé. Cén Penir máze goto roibar lóti maramari óiyoré bicí bar foijjonto maramari non stop asé buli hoiyóre hoiyé. Becá-becí luksan ódde híanolla buli Daw Aung San Suu Kyi nize bazi larái ókkol bon goríbolla buli hoiyóre hítararé dhaikké dé yiánoré zana giyé. Hítararé dhaikkérar hítara yó juab dedde, ehónor hálotot máze añáráre mari mariyóre hítara añáráre mocorat máze dhakilé yó añára nozaiyúm. Age larái bon gorá foribóu, baade añára mocorat máze zaiyúm dé héen hoiyóre yó ítara juab diyé. E maramari uwá gorédde Kachin, Palong, Kokang, e sairówáye eggúa óiyoré Myanmar government oré marer buli hoiyóre yó leikké. Ruáingga ókkolóre maredde yiánolla buli Indonesiar musolman ókkolé uziranit horotal gorát roiyé dé yiánoré zana giyé. Hás gorí Indonesiar máze aijja becá-becí manúic ókkol Myanmar embassy r muúntu zaiyóre horotal goijjé, motorcycle loi bodda bodda maik loi loiyóre guzori guzoriyóre Ruáingga ókkolór mamala yiánoré fáisala goríbolla buli hoiyóre becá-becí horotal ókkol goijjé. Goríyoré baade aiyédde haille yó becá-becí manúic jumár fore dola óiyoré baade horotal ókkol goríbou dé yiánoré yó zana giyé. Aró Bangladecór, Thailandot, oinno oinno zagat máze 25 tarikór máze bicí bodda bodda horotal ókkol óibou dé yiánoré sára duniyait máze asé dé musolman zanai der, aró Ruáingga ókkole yó zanai der dé yiánoré zana giyé. Turkit máze Doktor Wakaruddin loiyóre aró Turkir Religious Affair Directorate Head Muhammad Gomez loiyóre dola óiye dé yiánoré zana giyé. Hás gorí ítara mocora goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Turkir top religious leader íbaye hoódde Ruáingga ókkolóre zaladde hían bana Ruáinggar mamala noó buli hoiyóre hoiyé. Yián óiye dé sára duniyait máze musolman zedún asé hédunor mamala buli hoiyóre hoiyé. Hás gorí añára Ruáingga ókkolór mamalaré bicí. Cén Penir máze goto roibar lóti maramari óiyoré bicí bar foijjonto maramari non stop asé buli hoiyóre hoiyé. Becá-becí luksan ódde híanolla buli Daw Aung San Suu Kyi nize bazi larái ókkol bon goríbolla buli hoiyóre hítararé dhaikké dé yiánoré zana giyé. Hítararé dhaikkérar hítara yó juab dedde, ehónor hálotot máze añáráre mari mariyóre hítara añáráre mocorat máze dhakilé yó añára nozaiyúm. Age larái bon gorá foribóu, baade añára mocorat máze zaiyúm dé héen hoiyóre yó ítara juab diyé. E maramari uwá gorédde Kachin, Palong, Kokang, e sairówáye eggúa óiyoré Myanmar government oré marer buli hoiyóre yó leikké. Ruáingga ókkolóre maredde yiánolla buli Indonesiar musolman ókkolé uziranit horotal gorát roiyé dé yiánoré zana giyé. Hás gorí Indonesiar máze aijja becá-becí manúic ókkol Myanmar embassy r muúntu zaiyóre horotal goijjé, motorcycle loi bodda bodda maik loi loiyóre guzori guzoriyóre Ruáingga ókkolór mamala yiánoré fáisala goríbolla buli hoiyóre becá-becí horotal ókkol goijjé. Goríyoré baade Aiyér dé hailla yó becá-becí manúic jumár fore dola óiyoré baade hórtal ókkol goríbou dé yíanoré yó zana giyé. Aró Bangladecór, Thailenot, oinno oinno zagat mazé 25 taríkor mazé bicí bodda bodda hórtal ókkol óibou dé yíanoré sára duniyait mazé asé dé musolman zanai der, aró Ruáingga ókkole yó zanai der dé yíanoré zana giyé. Turkit mazé Dhaktor Wakaruddin loiyoré aró Turkir Religious Affair Directorate Head Muhammad Gomez loiyoré dola óiye dé yíanoré zana giyé. Hás gorí itará mocora goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Turkir top religious leader íbaye hoódde Ruáingga ókkolóre zala de híyan bana Ruáinggar mamela noó bóli hoiyóre hoiyé. Yían óiye dé sára duniyait mazé musolman zedún asé hédunor mamela bóli hoiyóre hoiyé. Hás gorí añára Ruáingga ókkolór mamelaré bicí dhákor nozor loiyóre sair bóli hoiyóre hoiyé. Turkir lidar íbaye aró hoódde, añára yar age yó modot goijjí, 16,000 Ruáingga muslimoré Aikkafot mazé modot goijjí dé yíanoré zana giyé. Hás gorí goto ruzat mazé yó 11,000 foijjonto goru ókkol kurbani goríbolla bóli diyé bóli hoiyóre hoiyé. Aró Mistar Wakaruddine yó cúkuriya adai goijjé dé yíanoré zana giyé. Aró Turkir lidar íbaye hoódde Ruáingga ókkolór mamela yíanoré sóolonnán, yíanoré fáisala goronnán hár uggúa musolmanor ekkán zimma bóli hoiyóre yó hoiyé. Aró OIC mazé mamela yíanoré tulí dóriyoré bicí asánor sáte gorí gorá foribóu bóli hoiyé. OIC hoóde híbaré 1969 mazé 57tán dec loiyóre bana giyé dé yíanoré yó kiyólla bana giyé dé héen goillé hás gorí manúicor cánti adde, manúicor ekkán ziyán néki izzot adde kodor asé yíanoré sóolibólla bóli hoiyóre bana giyé dé héen hoiyóre leikké. Guzori giyé dé 23 tarikót mazé eggúa Amiyuda Luedon mazé miting goijjé. Ibát mazé Mog ókkolór MP ókkol zendilla néki Ula Sui, zibá néki musolmanor ducmon, íbaye zaiyóre, itará aró tin zone zaiyóre, Ruáingga ókkol ziín néki añárár koumor raitolla tíaiyé, itaráre hótom gorí félaibólla bóli ekkán dorhás goittó saiyé dé híanoré Naypyidaw-ttún inkar goijjé dé yíanoré zana giyé. BBC-t mazé Ula Sui hoóde híbaye hoódde, ehónor hálotot mazé Ruáingga ókkol ziín néki nizor hókkoré loibollá tíaiyé, itará asé dé zaga híinot mazé Myanmar gobornmentor militari ókkol zai nofaredde héen hoiyóre yó hoiyé. Hás gorí ei mamela yíanot mazé añárár dorhás yían nóolode hían bicí búl óiye bóli hoiyóre itará RFA niusot mazé hoiyé. Itará dorhás yíanoré Amiyuda Lueddo uggwá U Win Myint-e yíanoré niyala di félaiyé bóli hoiyóre hoiyé. Yíanoré luwan Myanmar gobornmentottún zeddúr gorá forer héddúr gorí zar bóli hoiyóre juab diyé. Yíanolla bóli becá-becí naras óiye Mog ókkol. Mog ókkol naras ói baade aziya 24 tarikót mazé kessú kessú Mog ókkole hórtal goríbolla yó purogeram goijjé dé yíanoré zana giyé. Ruáingga ókkolór uore mamela soledde yíanolla bóli Bangladecór wonjicco uggúaye Myanmar te amme uggúare dhakiyóre warning diyé dé yíanoré zana giyé. Ehón ze mamelagín soler, añárár Bangladecólla yó aró Ruáingga ókkolólla yó becá-becí ekkán lussani óde héndilla ekkán mamela ór bóli hoiyóre Bangladec naingancáye wonji uggúaye hoiyé. Aró hoódde, ehónor hálotor mazé Bangladecór mazé zedún manúic aibóu aiyók, añára bordaroré eri nodiyúm, bordaroré bicí sokto gorí dóri rakíyum bóli hoiyóre yó hoiyé dé yíanoré zana giyé. Mongdur uttore Tambrolawe miuner laici oiccóre muye adde maiyeka saire ókkole bong goríyoré Ruáingga ókkolóre bura ara gail diyoré ziín fa iínoré hári hári loféledde yíanoré zana giyé. Tambrolawe miuner amme tai leci oiccóre mu Momong Cúangar mazé tákede oiccóre mu maiyeka saire U Mong Mui hoóde itará beggúne Ruáingga ókkolóre zeén zeén mone hoó héen héen gorí goríyoré manúicoré dhor lagai lagaiyoré tiañ hádde yíanoré zana giyé. Ehónor hálotor mazé Mongdo, Butidong, Yatterong mamela óiye dé iínolla bóli manúic ókkolóre híinor bazá di diyoré, dómki di diyoré tiañ hádde yíanoré hoór. 25 tarikót mazé sára duniyait mazé demonstration óibo dé híanolla bóli Malaysiat mazé asé dé Myanmar Embassy in Kuala Lumpur, Malaysiat mazé yíanoré 25 tarikór mazé hon gorá forer bóli hoiyóre bon gorí rakíbo bóliyóre hoiyé. Bon gorí rakíleyó Rohingya ókkol Kuala Lumpur Embassy-r muúntu zai zaiyóre hórtal goríbo dé yíano zana giyé. Aikkafot mazé ze manúic ín fizarat gólaiyóre fán gorí gólai raikké toónor uore hás gorí Moloifara aró oinno oinno ze faragín asé, iínot mazé sairó dhákottú ana baing ókkole gíri rakí baade yó ehón hítararé ikká ikká zaibollá, loibollá honó kessú mouka noder bóli hoiyóre, becá-becí dukkót asé bóli hoiyóre, keéngorí bon gorí faribó dé bóli hoiyóre becá-becí sintat mazé asé. Indonesiar parliamentor torfóttun Rohingya ókkolóre zaladde íinoré ASEAN loi óddo eggúa óiyoré Myanmaré warning dibollá bóli hoiyóre mocora goijjé dé yíanoré zana giyé. Indonesiar parliamentor member Representatives Abdul Khairus Almasahariye hoiyé dé, ehónor hálotor mazé Rohingya ókkolóre ziín marer íinoré beggúnoré bon goríbollá bóli ASEAN member ókkolóttun kucíc gorá foribó bóli hoiyé. Hás gorí Rohingya ókkolór mamala yíanoré fáisala goríbollá bóli yó íbaye théliyóre hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like gorí dé Arkan Times or daily news oré faiba dé yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.